Báiyain, yiántu 86 bosór age duniyair uore uggúa larái cúru óiye, zennúare elómdar ókkole nam diyé dé Second World War. E zobana íbar mazé, yáni 1939 mazé duniyair mazé ze hodún dec accíl, íinottú diyán opcon accíl. Ek noóile British Empire-or fáñti tíya foijjé, ar ek noóile Jarmanir ze uggúa Hitler-or hókumot accíl, Nazi hókumot, ibár fáñti tíya foijjíl. E zobana íbar mazé kintu zar zar boitta tete British Empire-or fáñti tíyail. Mogor ekkán dec British Empire-or fáñti nótiya, yían óilde ki? Iran. Zobana íbar mazé Iranor ze uggúa baccá accíl, íba accíl dé Reza Shah. Ibá Jarmanir fáñti tíyaiyé, British Empire-or fáñti nótiya. Tói ze sulor mazé Irane Jarmanir sáñti diyé, e sulor mazé e hotá yiánoré kintu British Empire duróttu tái sai táikke. British Empire-ottu e hotágan totally cúndor nála, Irane Jarmanir loiyóre uggúa óiye dé yían. Tói yíantu 4 bosór fore, yáni 1941-or mazé Britice Iranoré sairó dhákottu attack gorá cúru goijjé. Tói tarfor Britice bicí speed-or sáñte Iranoré fáta goríbar kucíc gorát accíl. E sulor mazé Iranor ze uggúa baccá accíl, Reza Shah, ibá British Empire-or muúntu zaiyóre selendar ói giyói. Tói tarfor íba zaiyóre hoitó sádde ki, tuáñra zeéne fare ene óde óde añáre hókumotor mazé tíya goró, añár deccánoré basó. Mogor e sulor mazé hotá yíanoré kintu British Empire accept nógoré. Tuáñr dec óde óde tuáñr dec táibo, mogor ki, ére raza hamor mazé tuñí tíyai nofaribá. Tuáñr uggúa ze fua asé, Mohammad Reza Pahlavi, ibáre tíya gorá foribó. British Empire zettá teén hoór, tuñí notáikko, hókumotor mazé tuáñr fua tíyaibó dé. Raza hamor mazé tuáñr fua tíyaibó dé. Tói Reza Shaye hotá yíanoré kintu accept nogorí nofarér. Tóile fuaré hamor mazé tíya goráiyeré bafe hamottú lami giyói. Báiyain, mogor eré bútore Britishor ze ekkán naingéré asé, politics asé, yían óilde ki hoilé, ehón ze uggúa raza tíya gorár, Mohammad Reza Pahlavi, ibá kintu British Empire-or uggúa kéluna accíl diya, British Empire-or uggúa futila. British Empire ziyán hoó, yían manibó dé éilla uggúa manúic. Étolla bóliyoré baforé hamottú lamai diyoré fuaré tulí diyé dé. Mohammad Reza Shah Pahlavi, ibá kintu óde óde Western culture loiyóre bicí inspire, yáni ibáye Western culture-oré bicí follow goittó. Tói ibá ze sulor mazé razar mazé uiththé, e sulor mazé Iranor mazé ze uggúa Islamic mutafek manúic sole, Islamic system loiyóre sole, system íbaré bodola cúru goijjé. Zeén niki maiyafuainde burhá finédde óile burhá fintó nodito. Cóñço cóñço hoñror mazé maiyafuaindóre liyainnil. Sairó mikká dance club ókkolor mazé, córafor adda ókkolor mazé kúliyoré musúlman ókkolor diyanoré íkka théli diya cúru dóijje. Tói tarfor boóut modorasa ókkol, mosíd ókkoloré bondó gorí félaiyé. Tói boóut Islamic scholar ókkoloré arrest gorá cúru goijjé.